Ребята, попробуем сегодня приготовить колечко. Колечко не золотое, а медное, из медной проволоки. В принципе, сам процесс несложный, но, по крайней мере, надо будет включить внимательность. Пытарты жапа, что сюра старома арвер влаком ямдылмы пашалан, мемнан кундема, что самарк туком шумангеш. Ожна калык вургем, тудам сылныштарома тюрлы наста, кугеза кувана влакан эн шерги поянлык шален, тудам шондыгы чылуктен, эн тюнгжым переген коден, да кызыцы илышлан келыштарен, кит мастар влак у паша влаком шочыктар. Чылажат ныл июнчыч тюнгалан шарналта Сергей Милютин. У кува годсы, шуеш пидыш, малам кидыш ловал. Вот. Кок пашашан оксалин, кыстик пашашан велшиндерам кыстеш, тум тюрлатымеке, малам тюрлаташ полшен, Каменчиков Евгений Анисимович, тутлан пеш кугу тау. Вот. Умбакыжы, шонен омыл, конечно, ти тыгай, чылт тыгай мыштеманын ик кешен, айда, онжаламан, пӱтырен, шотлен-шотлен, сеҥем уке манын. Ну и тыгай сӧрастарыме шуиш сакамай изгарым аштен гертым. Чылт тагам тошто годсым ончен, чылт тагамак ышташ тӧчышым. А варажым паша алагузе шкежак вураҥын. Оҥеш сакыме арвер, шӱеш пидыш, пылыш кӧрш, ӱштӧ, шергаш, чыла тиде шинчам йымыктарыше да кумылым вӱчкышӧ моторлык. Пашажым мастар еҥ кок виктыш дене виктара. Иктыже этнографий почеш. Ондак могай сӧрастарыме арверым ыштеныт, тудым ончен, чылт тыгайымак, но уэмден шочыкта. Вес тӱшка кызытсе илышлан келыштарыме, самырык тукымын йодмашыжым шотышко налын стилизованный арвер-влак. Ондакше мый спросым шонен омыл. Ондакшым мый сӧрастарым ӱзгарым калыкыш лукташ манын, мо кузе чын сӧрастарым ӱзгар-шамыч чын улмыштым ончыкташ тӧченам. Молан манаш гын, шаҥге каласышым, пытартыш жапыште кӱлеш-оккӱлым йоҥылыш чиен лектыт, ала-кузе тувыржат, маншаш, ваш-ваш нимогай кыл уке. Вот, тудлан кӧра калыкыш лукнем ыле, что посна шиеш пидыш уло, посна оҥыш сакыме уло, посна шергаш уло, посна алга уло. Тудо ваш-ваш шке кылым кучен шогат. Шернур районын, посна нунын аршаш лийшаш. Звенигово правой кундемын дек тудын посна шке комплекс кая. И кажне районын тыге посна комплекстен кайшаш. А вашкалаш сай огыл. Пашаштыже тӱҥ материал шотеш тыглай воштырым кучылтеш, эн ондак мастар тӱрлӧ кугытан оҥго-влакым пӱтыра. Нуным икте-весе дене ушымо годым сылне тӱрым шочыкта. Коклаштыже тӱрлӧ тӱсан элементым, тыгыде шерым, пайеткым, кишкывуйым пурта, тыгак ший окса дене сӧрастара. Кок икай пашаже уке. Кызытсе илышыште самырык ӱдыръеҥ, ӱдырамаш-влак, ну, теве мутлан брошым, сылнештарыме арвер семын огыл, а тыгак аралтыш семын кучылтыт. А вет ондак кугеза кована-влак тидлан кугу тӱткышым ойыреныт. Кажне гаяк сылнештарыме, сӧрастарыме арвер эн ондак аралтыш семын лийын. Интернетыште сылнештарыме арвер-влакым ужын, нуным кугу огыл капан, но чатката марий рвезе ышта манын пален налат да куанет. Шернур район Чылдемыр ял шке уста эргыж дене чот кугешна. Ныл ий ончыч тӱҥалме сомыл шке саскажым пуа. Вес семын лийынат ок керт, вет Сергей ты пашалан уло чоным пуа. Интернет лаштыклаште пеш шукын возат, тиде пеш у тыгай корно нелтен шогашлан, корныда волгыдо лийже манын шонымашта, у ала-могай сӧрастарыме ӱзгар-шамычым лукса манын тыгам пеш кутырат, такте пеш моктат. Ик семынже налашыже наледат, шагал огыл наледенет ужо. Пеш мемнан марий интеллигенций шанчат пеш шагал огыл наледенет. Кӱртньывож тӱр-тӱр, лач тыге маналтеш шукерте огыл калык прикладной сымыктышто штерыште почылтшо уон чер. А клаш лукмо пашаже-влак Сергей Милютинын ойыртымалтше тӱня умылымашыже шӱм чон поянлыкшым почын пуат. Кажне арвержым чын канон почеш ыштыме, тидын денак нуно кумылым налыт. Эсогыл тошто совет жапыште кучылталтше ший оксан чот шойрыктара. Шке жапыштыже Сергей Милютин тудым погаш йӧратен, пуйто ончыкыжым тыгыде окса кӱлеш лиеш манын пален. Тылеч посна археологи, этнографии дене ятыр книгам шымла.
айдеме чыла шотыштат талантан манын ойлат. Тудын кидыштыже паша шолеш, а вуйыштыже эртак у деч ушонымаш-влак шочыт. Тыгай айдеме шкежат ик верыште шинчен огеш керт. Шкенжым тӱрлӧ шӧрынышты терга кычалеш. Тыге ойлыма марий пӧръеҥ Сергей Милютинлан пеш келшен толеш. Моңайже тудо кок тӱжем индешымше ийыште Паланта лӱмеш тӱвыра да сымыктыш колледжым тунем лектын. Мурызо семынат палыме. Вӧрт воктеке корно, кадырген толеш. Кадыр корно тореш корно, шинчылнем туржеш. Тиде олыкышты корнам, изинек тошкем. Йоча годсы кадыр корнам, ом керт монден. Тылеч посна Сергей Милютин эше бухгалтер профессийым налын, а кызыт Йошкар-Оласе истории да археологии тоштерышты, Царёв город фольклор ансамбльышты аккомпаниаторлан пашамышта. Тыгак ремесло пӧртышты мастарл классым эртара. Ончыкыжым тудо велен ыштыме ӱзгар-влакым ышташ шона. Но тиде ончыклыклан план. А кызытеш Сергей Милютинын пашаже-влакым аклаш, налаш лиеш. Кӱртньывоштыр тӱр выставка коло визымше март йотке шуйна.